الحمد لله. الحمد لله الذي شرف المؤمنين بتشريف نور الإيمان ووعدهم بدخول الجنة خالدين فيها والحور والولدان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نفوز بها في دار الأمان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله الوسيلة العظمى في نيل الغفران. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السابقين بالإيمان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واجتهدوا في طلب كماله بفعل الأوامر واجتناب المناهي، بفعل الأوامر واجتناب المناهي والطغيان. يقول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Sadaqallahul azim. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita senantiasa berusaha semaksimal mungkin untuk meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan semua perintah Allah meskipun pada mulanya berat, serta menjaga diri agar tidak sampai berbuat dosa atau berbuat zalim yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita semua tergolong menjadi hamba Allah yang diridhai, yang diampuni dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, untuk mencapai derajat orang yang bertakwa atau al-muttaqin, terlebih dahulu marilah kita renungkan, kita simak firman Allah Subhanahu wa taala di awal surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata
wa mimma razaqnahum yunfiqun ila qawlihi ulaikumul muflihun. Dari ayat tersebut bisa ditarik penjelasan bahwa seorang bisa dikatakan muttaqin bila memenuhi syarat-syarat sebagai berikut. Pertama, orang yang bertakwa adalah orang yang beriman kepada hal-hal yang gaib, yaitu mengiktikadkan adanya sesuatu yang maujud namun tidak dapat ditangkap oleh panca indera, tidak dilihat dengan mata, karena adanya dalil yang menunjukkan kepada adanya sesuatu yang maujud tersebut, seperti adanya Allah Subhanahu wa taala, malaikat, dan yang gaib-gaib lainnya. Itu kalau kita beriman kepada hal-hal tersebut, tergolonglah kita menjadi orang yang muttaqin. Yang kedua adalah orang yang menafkahkan sebagian hartanya yang telah direzekikan oleh Allah kepadanya untuk mereka, untuk orang-orang yang berhak menerimanya menurut agama. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ketiga adalah orang yang kedua adalah orang yang, saya ulangi, kedua adalah orang yang bertakwa adalah orang yang mendirikan salat secara istiqamah, teratur, lengkap dengan rukun, syarat, dan adabnya. Ketiga adalah orang yang menafkahkan sebagian hartanya yang telah direzekikan oleh Allah kepadanya. Keempat, orang yang beriman kepada Al-Quran dan kitab-kitab yang terdahulu yang diturunkan sebelumnya. وَمِمَّا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Dan terakhir, dia yakin adanya hari kiamat. Dari ayat tersebut hadir rahimakumullah, meskipun demikian berat, kita harus berusaha sekuat tenaga untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita berusaha sekuat kemauan untuk menjauhkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh merasa pesimis dan menyerah kepada hawa nafsu dan syahwat. Sebaliknya, kita harus selalu merasa optimis untuk dapat mengatasi dan menguasai sedikit demi sedikit hawa nafsu harus dapat kita kuasai. Allah berfirman, merintahkan kita bertakwa kepada Allah sesuai dengan kemampuan kita. Ittaqullah mastata'tum. Wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Bertakwalah kamu kepada Allah menurut kesanggupanmu dan dengarlah serta taatlah dan nafkahkanlah nafkah yang baik untuk dirimu.
Kita wajib bertakwa kepada Allah menurut kemampuan kita. Sebagai langkah awal untuk menuju derajat muttaqin, hendaknya perilaku kita sehari-hari sedapat mungkin harus diwarnai dengan ketakwaan. Jangan diwarnai dengan kemaksiatan. Begitulah kita diperintah untuk bertakwa kepada Allah dalam kehidupan kita sehari-hari, sesuai dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Bertakwalah kepada Allah dimanapun kau berada. Ikutilah perbuatan yang tidak baik dengan yang baik. Ikutilah kejahatan dengan kebaikan. Niscaya kebaikan itu akan menghapus kejahatan. Dan bergaullah dengan sesama manusia dengan budi pekerti yang luhur, budi pekerti yang baik. Hadis ini sangat jelas memberi pengertian kepada kita bahwa takwa itu harus dilaksanakan setiap saat dan di mana saja kita berada, serta dalam keadaan bagaimanapun, baik ketika sendirian maupun ketika bersama orang lain. Seperti di saat bekerja, istirahat, makan, minum, dan di saat-saat yang lainnya. Bila ternyata kita lupa, tidak bertakwa sehingga melakukan perbuatan dosa, maka hendaklah perbuatan dosa itu kita iringi dengan perbuatan yang baik atau amal soleh sebagai usaha kembali ke dalam keadaan bertakwa. Sedang perintah supaya berkelakuan baik kepada manusia siapapun orangnya adalah sebagai manifestasi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat menjanjikan kepada kita bagi orang-orang yang bertakwa, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Hadirin rahimakumullah, maka takwa adalah sangat perlu kita tanamkan, kita mantapkan ke dalam hati kita, karena tanpa takwa seorang tidak akan selamat, tidak akan bahagia baik di dunia maupun di akhirat. Fataqwallahi lil atqiya'i mazidu walahumun najatu yawmal wa'id. Bertakwa kepada Allah bagi orang-orang yang untuk orang di sisi Allah, bagi orang yang bertakwa itu tambahan nikmat yang luar biasa diberikan oleh Allah, dan untuk mereka keselamatan nanti pada hari kiamat. Fataqwallah nurul basair wa biha tahyal qulub wad damair. Dengan bertakwa kepada Allah, basair kita bersinar, hati kita hidup. Fataqwallah zadun lidaril qarar wa aunun ala syukri ni'amil baril wizar. Dengan bertakwa kepada Allah menjadi bekal kita untuk hari kiamat, di mana di tempat itu tidak akan berpindah lagi, dan membantu kita untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan selalu kita
renungkan dan menambah iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'ib atraba. Barakallahu lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ihsanih. Wasyukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'ni. Wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil liqa'. Amma ba'du. Fattaqullaha haqqa taqwa. Faman ittaqa rabbahu naja wa man a'rada anhu hawa saqata. Wa'lamu anna abwabas sa'adati wal khair tuftahu bi ta'alluqil qalbi billah wa tughlaqu abwabasy syururi bit taubati wal istighfar. Ketahuilah, pintu-pintu kebahagiaan dan kebaikan dibuka kalau hati kita selalu terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Pintu-pintu kejahatan ditutup bila kita selalu bertaubat, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa afiyatul qalbi bi tarkil asam. Hati menjadi afiah, menjadi sehat kalau dia selalu meninggalkan dosa. Wa na'imud dunya finjizabil qalbi ila Allah hubban lahu wa khaufan minhu wa raja'an fadlah. Nikmat dunia kalau hati kita tertarik, terarah kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Faj'al a'malak kullaha khalisatan lillah ma'al yaqin bi anna Allahu muttali'un 'alas sarair wan niyat basirun alimun bil khafiyat. Maka jadikanlah amal-amalmu seluruhnya karena Allah, serta yakin bahwa Allah SWT melihatnya. Allah Subhanahu wa taala melihat niatmu dan tidak ada yang sunyi bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa'lamu anna Allah taala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna fihi bi malaikatil musabbihati bi qudsihi wa sallasa bikum ayyuhal mu'minun min jinnihi wa insihi. Faqala azza min qa'il alima innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali
وعن بقية الصحابة والتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين أجمعين ووفقهم لما تحب وترضاه من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر احفاظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جاءكم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر.